Instytut Polonika rozpoczął renowację ze względu na zły stan techniczny schodów wejściowych przed kościołem świętego Antoniego we Lwowie. Częściowo zdemontowano już stopnie, balustrady i okłady schodów. Natomiast figury świętych i elementy kamienne przewieziono do pracowni konserwatorskiej. W dokonaniu bardzo szczegółowych badań okazało się, że nasze schody są w bardzo słabym stanie, w kiepskim stanie i wymagają naprawdę poważnych prac, zabiegów konserwatorskich. Ich schody i te elementy schodów i figury znajdują się w pracowni, która notabene znajduje się bardzo blisko tutaj nas i poddawane będą te wszystkie elementy konserwacji, czyszczeniu, impregnacji. To, co się da uratować, wróci na swoje miejsce. Niestety są takie elementy, które będą musiały być wymienione, bo już są w tak złym stanie, że niestety już niemożliwa jest renowacja. Franciszkanin podkreślił, że parafianie muszą teraz wchodzić do świątyni przez podwórko obok szkoły muzycznej. Ale to im nie przeszkadza, bo wszyscy oczekują, aż schody zostaną odremontowane. Wielu ludzi przychodzi do naszej świątyni i pragną prosić o wstawiennictwo Antoniego. Więc we wtorki, kiedy jest Dzień Świętego Antoniego, jest mnóstwo ludzi, to nie tylko nasi bracia łacińskiego obrządku, ale i grekokatolicy, i prawosławni muszą wchodzić tutaj przez podwórze nasze, do naszego kościoła. Nie wiem, czy to spowodowało, że czy mniej ludzi chodzi, chyba nie. Dają radę. Wykonawcą projektu jest polska firma ZKR. Były demontowane schody biegu głównego. Koledzy wybierają ziemię spod schodów, która została naniesiona przez wodę, która napływała od kościoła w stronę schodów. I ta ziemia zaczęła wypychać nam te schody, które właśnie myśleliśmy zdemontować, usunąć ziemię i wzmocnić skarpę. Tutaj też mamy do rozebrania posadzkę podestu mniejszego, by dostać się właśnie do schodów pośrednich. Zakończenie prac jest przewidziane na czerwiec 2020 roku. Całkowity koszt projektu wyniesie ponad 660 tysięcy złotych. Projekt jest finansowany przez Narodowy Instytut Polskiego Dziedzictwa Kulturowego za granicą Polonika.